Hari ini kita mau pasang rim baru dapat dari si Gigi. Saga Gigi. Ah, ini Saga Gigi handsome boy. Hari ini dia pakai Preve. Jadi kita akan ikut dia ambil rim dari kereta Proton Saga dia, Raga Iswara, pasang di Mavi biru. Ah, ini rim dia. Gimana? Nampaknya ada sedikit calar-calar. Tidak apa, mungkin next video kita boleh ukur warna dia. Rim standard, masih standard lagi, rim 14. Ada hujan-hujan lagi. Mari, ini Preve dia. Jom. Ini Proton Iswara. Sudah sebulan tersadai. Jadi tidak jalan, sayang juga. Itu siap ini rim. Mungkin budget-budget dia bikin kereta nih. Lagipun dia ada juga rim 14 racing. Ini rim dia ala-ala SSR Type C, tapi sebenarnya bukan. Kononnya ada nama dia Speed X. Speed X, tak tahu lah rim apa tuh. Pertama Gigi buka. Thank you kepada tenaga kerja Gigi. Sekarang kita mau cek, cabut, dan rasanya macam mau terus pasang PV Mavi lah. Terus pasang sekarang kah? Pasang nanti ya. Pasang sekarang aja lah. Apa rupa-rupa dia kan? Pemasangan, proses pemasangan rim standard 13 racing. Racing lah, sangat racing juga pak. Oke, sekarang sudah pasang nih. Kita buka bagian belakang, seterusnya pasang di Mavi. Yang lupa dorong ikat nih kan, dorong tukar rim spot begini tuh rim. Ada jack, ada mau tempat jack lu ini. Apa barang deh, skipping mate. Tidak, karena kan di kampung, di kampung di kedai. Baru ini malam dia mau skipping. Kita berjalan dulu. Udah. Nah, sekarang kita mau buka ini rim Mavi standard icon. Jadi tidak tahu lah, nut yang ngampu tidak, macam ngampu lah. Harap lah. Ini sebenarnya testing je nih. Kalau dapat pasang satu, pasang semua lah. Saya suruhnya light sudah. Terus mantul tu. Terus aku slow motion.
Oke, sampai di sini saja project kita untuk pasang rim nih, rim sukaan nih. Konon katanya rim sukaan. Jadi mungkin minggu depan saya mau cat dia. Jadi teruskan bersama saya di channel Ezra Diolen bersama saya Mr. Za. Jangan lupa like, comment, subscribe dan komen di